Il Giro Pao Te lo indico io Che è lui che ha organizzato il Giro Però non so se conosce neanche lui Adesso faccio una roba Una carrellata e poi te lo indico Cosa c'è lì? Il Faker 2012 Viene rientrato Quante bine ti sei fatto? Quanti ha toletri? Non si dice Tanti Tanti Adesso non mi fai domande Ah ho capito Che credeci che ha rotto le palle che non c'era il sole Che fa freddo Che fa freddo Che è il colpo di Valerio Che è il colpo di Valerio Che è il colpo di Valerio